Adventi aega ehk Kristuse tulemise aega seostatakse enamasti ikka Jumala poja sündimisega inimlapsena siia maailma. Ja eks õige olegi, kuna Adventi aeg ongi jõulupühade ettevalmistusaeg või nagu seda vahel nimetatakse jõulupaast. Aga meie kirikukalender annab selleks pühapäevaks meile hoopis teissuguse sõnumiga evangeeliumi. Jeesus kõneleb siin, olles tulnud Jeruusalemma mõned päevad enne oma kannatamist ja surma, nii Jeruusalemma templi kui kogu linna, võime öelda ka kogu juuda maa ja juudi rahva peale tulevast peatsest hävingust. Ja kasutab seda üldistusena kogu inimkonna olukorra kohta. Kusjuures ilmselt mitte ainult kunagi kauges tulevikus, vaid tegelikult kogu aeg, alati, ka praegu. Muuhulgas kõneleb Jeesus sõdadest, rahutustest, näljahädadest, maavärinatest, mere kohinast, veevoogudest ja sellest, et koguni taeva vägesid kõigutatakse. Ma loen mõned salmid sellest Jeesuse pikemast kõnest. Ta ütleb muuhulgas, ja päikeses ja kuus ja tähtedes on siis tunnustähti ja maa peal on rahvastel meelekitsikust nõutuses mere kohisemise ja veevoogude pärast. Inimesed jäävad oimetuks nende asjade kartmise ja ootamise pärast, mis tulevad ilma maa peale, sest taeva vägesid kõigutatakse. See on väga piltlik kõne. Siin on juttu mere kohisemisest ja vee voogude mürinast, taeva vägede kõigutamisest, kusjuures sõna kõigutama on siin kreekakeelses tekstis tegelikult sama, enam-vähem sama tegusõnana, mis tähistab nimisõnana mere voogusid või laineid. Nii et meri lainetab, aga lõpuks lainetab kogu taevas, kogu ilma ruum. See tuletab mulle meelde paari arvuti simulatsiooni, mida ma olen näinud suurte maavärisemiste kohta. Maavärisemisi nimetab Jeesus ka siin juba veidi eespool. Maavärisemist kujutatakse nendes arvuti simulatsioonides samuti suurte lainetena. Ja tegelikult see vaatepilt on isegi kohutavam, kui võiks ette kujutada. Mina ei ole kunagi ühtegi suurt maa värisemist üle elanud, küll olen ma aga siin Kalifornias tundnud paari järsku tõuget ja see on pigem selline väike raputus, aga kui vaadata neid simulatsioone ühest tõeliselt suurest maa värisemisest, siis tõepoolest terve maa lainetab. See on midagi kohutavat ja see lainetus läheb edasi ja miski ei suuda seda takistada. Millestki sellisest kõneleb Jeesus siin, aga ta ei pea silmas mitte ainult maad, vaid kõiki taeva vägesid, see tähendab kogu universumi. Kui ta ütleb kõigepealt, et see kõik tuleb ilma maa peale, kreeka keeles kasutatakse siin sõna oikumeene, mis tähendab asustatud maailmaga, me võiksime öelda ka kogu maailma, kõike meile tuntud maailma ja lisab siis taeva vägesid kõigutatakse. Nii siis meri voogab, maa väriseb, taeva väed kõiguvad, voogavad nagu suured lained, nagu hiidlaine, nagu mingi tsunami. See on midagi, millele me ei suuda vastu seista, millele me isegi ei oska
reageerida. Nii nagu Jeesus siin ütleb, inimesed jäävad oimetuks nende asjade kartuse pärast. Rahvastel on meelekitsikus ja nõutus. Jeesus jätkab. Ja siis nad näevad inimese poega tulevat pilve sees väega ja suure hiilgusega. Inimese poja tulemine mitte ainult ei järgne kõigile neile nimetatud asjadele, vaid on Jeesuse sõnul kõige selle krooniks. Nii siis võime öelda, kõige selle keskel ilmub inimese poeg oma väes ja au hiilguses. Kui ma enne ütlesin, et Jeesus ei kõnele siin mitte ainult sellest, mis saabub kunagi kauges määramatus tulevikus, vaid tegelikult mingil kombel kogu inimkonna, kogu maailma praegusestki olukorrast, alatisest olukorrast, siis kuidas seda selgitada just nimelt selle viimase kontekstis, et inimeste silmad näevad siis inimese poega, see tähendab Kristust ennast tulemas suure väe ja hiilgusega. Me ei näe ju teda. Jah, neid asju, mida siin nimetatakse, me tunneme, sõjad, vaen, rahutused, inimeste vahelised kokkupõrked, olgu rahvaste ja riikide vahel või ka perekondades või mingil muul tasapinnal. Merevood, maavärinad, isegi taevas teinekord toimuvad ootamatud ja vahel isegi hirmutavad sündmused. Aga kõige selle keskel me ei näe ju seda inimese poega tema väes ja au hiilguses. Kus ta on? Kirik vastab sellele küsimusele, et tõepoolest see on teistmoodi kui tema tulemine viimsel päeval, aga see on sama reaalne, praegu veel varjatuna. Praegu võime öelda nähtavana mitte meie ihu, küll aga uskujate südame silmadele. Praegu me elame usus ja veel mitte nägemises. Ja see inimese poja ja Jumala poja tulemine meie juurde, keset kõike seda, eriti keset kõike seda kohutavat, mida paraku inimkond tunneb niivõrd hästi, on varjatud. On varjul tema sõnas, on varjul tema ligiolus, ühe palvetava ja usaldava hinge juures, on varjul pühades sakramentides, iseäranis armulauas, kus ta on sama reaalsena, nagu ta on taevas isa paremal käel, nagu ta oli kord inimeste keskel, siis kui pandi kirja needki sõnad, mida me täna lugesime, nagu ta tuleb taas ja meie silmad saavad teda näha. Ta on sama reaalselt kohal armulaua sakramendis, aga varjatuna ja nähtavana ainult meie südame ja meie usu silmadele. Aga tema ligiolu ka selles varjatuses peaks meid täitma samasuguse aukartusega. Kui ma ütlesin, et inimese poja tulemine mitte lihtsalt ei järgne nendele kohutavatele sündmustele, vaid on nende krooniks, siis tegelikult peaks tema ligiolu tajumine praegu kõikjal igal pool, nii tema sõnas, tema vaimu läbi, eriti aga armulaua sakramendis, täitma meid vähemalt samasuguse, võiksime öelda veelgi suurema aukartusega. Ja ka siin võib öelda ühelt poolt nii hirmu, teiselt poolt aga ka austusega. Sest et kui me mõtleme selle peale, millised oleme meie,
milline on meie elu, millised on meie südamed, meie mõtted, meie tunded, kui palju on meist sellist, mis me väga tahame, peakski jääma varjatuks teada ainult meil. See kõik on avalik tema silme ees. Kui palju meil on põhjust? Tõepoolest karta teda, tema ligiolu rohkem kui ükskõik milliseid katastroofe, mis mingil muul viisil võiksid seda maailma ja meid tabada. Ja kui palju meil on põhjust rõõmustada tema ligiolust, ka selles kõige väiksemas, selles kõige varjatumas, teades, et tema, kes on tulnud, et jääda. Tema, kes tuleb kord tagasi aus ja hiilguses, on praegugi meiega, selleks, et meie võiksime olla ja jääda temaga igavesti. Mitte hirmus, vaid armus, austuses ja armastuses. Aga Jeesus jätkab ja nüüd ma tahan lugeda ühe salmi, mida on erinevates piibli väljaannetes tõlgitud kreeka keelest erinevalt. Meie kõige viimases piibli väljaandes ja sarnaselt ka 1968. aasta omas kõlab see salm nõnda. Aga kui kõik see hakkab sündima, siis tõstke oma pea ja vaadake üles, sest teie lunastus läheneb. Nagu öeldud, 68. aasta piiblis on see üsna samamoodi. Mina tsiteerisin praegu 1997. aasta piibli väljaande järgi. Aga kui kõik see hakkab sündima, siis tõstke oma pea ja vaadake üles, sest teie lunastus läheneb. Selle salmi esimene pool, mis ütleb, et kui kõik see hakkab sündima, siis tõstke oma pea, on nõnda tõlgitud ka väga paljudesse teistesse keeltesse. Just nimelt tõstke oma pea, sest järgneb vaadake üles, need asjad tunduvad, need kaks liigutust tunduvad olevat teine teisega seotud. Pea tõstmine ja üles vaatamine. Aga see Uue Testamendi väljaanne, mis mul praegu käes on, meie 1989. aasta väljaanne, tõlgib selle salmi esimese poole teisiti ja minu meelest täpsemalt. Nimelt seisab siin. Aga kui need asjad hakkavad sündima, siis ajage end sirgu ja tõstke oma pead, sest teie lunastus läheneb. Mitte ainult tõstke oma pea, vaid ajage ennast sirgu. See verb, mida siin kreeka keeles kasutatakse, tuleb ette veel kahes kohas Uues Testamendis, siin samas Luuka evangeeliumis 13. peatükis, kus on juttu ühest haigest, võiksime öelda peaaegu halvatud naisest, kelle kohta öeldakse nii. Ja vaata, seal oli naine, kell oli haiguse vaim 18 aastat ja kes käis kõveras ega saanud ennast päris sirgeks ajada. Sirgeks ajada, see on see sama verb siin. Ta käis kõveras, ta oli olnud haige 18 aastat ja ta ei suutnud ennast sirgeks ajada. Teine koht on Johannes evangeeliumi 8. peatükk, kus Jeesuse juurde tuuakse abielu rikkumiselt tabatud naine ja kahel korral Jeesus kummardab ja kahel korral öeldakse, et ta ajas siis taas enese sirgu, ta tõusis üles, ajas enese sirgu ja jällegi siin kasutatakse seda sama sõna. Nii siis sirgu ajamine. Kui me mõtleme selle peale, et eelnevalt on meil siin juttu olnud nõutusest, ja meelekitsikusest ja ahistusest ja oimetusest või ka rammetusest, nii nagu teistes piibli tõlgetes öeldakse, siis just nimelt see enda sirgu ajamine on mu meelest väga kõnekas väljend. Ma vaatasin järgi, kuidas see sõna on tõlgitud varasemates, vanemates eestikeelsetes väljaannetes või
tekstides. Ja ma leidsin ühe 17. sajandi keskpaigast, kus see on kirjas nõnda. Ma püüan lugeda nii, nagu tollel ajal kirjutati. Ma ei oska öelda, kas see vastab ka tollasele kõnepruugile. Kun enge niisukust nakkab sündima, siis oigendage endast üles ning tõstket omad päiht üles, sepp et teie päästmine ligi om. Niisiis oigendaget endast üles, õiendage ennast üles või õgvendage ennast üles. Ja 1727. aastast pärineb, ma ütleksin, kuidagi veelgi huvitavam, kõnekam ja sellisem otsesem või isegi karmim sõnastus ja nimelt, aga kui see kõik hakkab sündima, siis seiske püsti ja tõstke omad pead üles, seepärast, et teie ära lunastamine ligi tuleb. Niisiis, kas õgvendage ennast, ajage ennast sirgu või seiske püsti, no seisa ometi püsti inimene. See on minu meelest, nagu ma juba enne ütlesin, väga kõnekas pilt. Me oleme nii tihti nagu maha surutud, kõverasse surutud, nii nagu see naine, kes oli 18 aastat haige, kõige selle all, mida ma enne nimetasin. Aga nüüd öeldakse meile, aja ennast sirgu, aja ennast püsti, seisa püsti, sest sinu ära lunastamine on lähedal. Ja kõik need kohutavad asjad, millest Jeesus siin kõneleb ja mida meie silmad meie ümber näevad, kõik see kõneleb meile ka sellest, et meie lunastamine, võib-olla parem ongi öelda vanal kombel, ära lunastamine on lähedal. Praegu, seni kuni me oleme veel siin, keset seda maailma, me oleme võõrsil, nii nagu pühakiri seda ka ütleb. Võime öelda ka, me oleme orjad või nagu väetid lapsed, kes on eestkoste all. Aga siis me oleme vabad ja me oleme kodus. Ja kõik see, mis tõepoolest täiuslikuna ja lõplikuna sünnib viimasel päeval või viimsetel aegadel, siis kui inimese poeg tuleb taas oma aus ja hiilguses, on tegelikult meile antud ja seda antakse meile jätkuvalt juba praegu. Issand kingib seda meile oma varjatud ligiolus. Ta ütleb, seiske püsti, ajage ennast sirgeks, ärge kartke. Ärge olge nagu need, kes on aheldatud selle maailma külge. Ükskõik millisel viisil. Veidi edaspidi ütleb Jeesus nõnda. Hoidke aga end, et teie meel ei oleks koormatud liig söömise ega purjutamise ega peatoiduse muredega ja et see päev ei tuleks teie peale äkitselt. Ükskõik, mis meid seob siia selle maailma külge. Ükskõik, mis meid muserdab ja aheldab. Olgu selleks meie ümber toimuv või meie enda sees toimuv. See ei tohi saada meie üle meelevalda. See ei tohi meid suruda. Me ei pea laskma ennast hoida selle haige naise kombel kõveras 18 aastat või vähem või rohkem, see ei ole oluline. Vaid ennast sirguaja. Oma pead üles tõstma, üles vaatama, sest meie ära lunastamine on lähedal. Adventi aeg tuletab seda meile taas meelde. Issand on tulnud. Ta on tulnud selleks, et jääda. Ta tuleb nähtavana taas oma aus ja hiilguses selleks, et meie võiksime jääda temaga igavesti.